Madam, misie, bonswar. Li 7 er aswar, nou lor MBC. Anou get ansam bann tit ki nou pou devlope. Rémi Feuillet, li a enn mars pou gagn meday lor dan Zwe Commonwealth, li deza asire enn meday darzan. Si li gagn so match, li rant dan listwar ansam avek Richard Sonny. Bann asosiasion sosiokiltirel Moris kondann bann propo sertin dimoun alegar Lind. Zot osi salie bann proze finanse par Leta Indien. Angelo Thomas, enn trafikan ladrog, li pe esey sove depi Moris kan lapolis reysi may li. Nou pou revinn lor sa loperasion la. Bitcoin, Ethereum, ou finn deza tann sa bann term la, nou pou fer ou kone ki ete kriptomone e kouma pou evit bann piez. Se enn ritiel inportan pou bann ki marye, enn wi pou lavi. Lakominote tamoul selebre azordi fet Adi Pattinam Peruku, ki sinboliz renouvelman bann ve de maryaz bann koup. Sa fet la selebre lor bor rivier. Gramatin, nou finn al zwenn bann madam ek bann misie ki finn selebre sa fet la, enn ritiel otman sinbolik pou bann koup tamoul. Anou al zwenn zot. Mersi boukou toultan avek mwa, mem kouma mo ete. Kone to pou toultan avek mwa. Bien sûr. Ashley ek Saraspati, zot marye depi enn lane. Sa gramatin la, so bolom ek li finn met zot linz tradisionel zour zot maryaz, ek zot pe esanz lansien kordon sakre ki apel tali, atase o kou so madam pou enn nouvo tali. Le koup rann osi omaz a la pwisant dees Paratsaki pou ki, de par so gras, larmoni regn touzour dan zot lakaz. Enn an nou marye, la nou remet nou linz maryaz lor nou. Nou vini pou nou vinn devan Die e devan tou nou bann paran pou nou demann benediksion kan nou pe fer sanz sa tali la. Nou pou fer la renouvelman kom lakoutim demande. E mo espere tou le lane mo pou kontign fer ali avek mo misie. Bann lane pase ek bann tradision reste. Fer 11 an ki nou ansam. Bien spesial, parski avek larive de not bebe osi, e se enn lazwa imans pou nou. Accepter la culture de l'autre et reconnaître la beauté de la foi. Se sur le konsey de bann ansien ke pou premie fwa, Kevin ek Marie-Sophie renouvel zot ve. Anfin, nou pas lekap de preske enn an maryaz. E, ben, nou kontan pou la, zordi, pou nou remet nou koup dan lapriyer. Nou enn koup mix, kouma, anfin, depi 8 an nou ansam e nou marye depi enn an, enn koup mix kot nou esey partaz tou le kiltir. Adi Pannirettam Perukku, se le 18e zour de mwa Adi. Nou enn zour propis an se zour, kouma nou apel Moondan Thedi la. Lepouz, li rann enn omaz a so tali ki sinbolizra tou so fidelite dan so lavi. Tou le matin, apre enn brin de fricateur pou frike kor e lam, atraver lemond, atraver lil Moris, tou bann fidel ki finn rasanble zot kot enn lak sakre pou zot kapav fer bann ritiel. Bann ansien, zot inpe kouma bann gardien bann tradision. Dikote de Terre Rouge, mem ritiel ki ena lie. Enn ritiel ki konport plizier letap e ki ena so linportans. Fer enn yagam lematin, kot tou bann koup partisip dan sa yagam la. E kan yagam fini, nou fer enn prosesion, nou al ziska larivier. E larivier laba, e se la kot seremoni de sanz sa lakord tali la, li pase. Sa ritiel la pran fin par de zes, lagirland de fler esanze zour zot nos, depoze dan dilo, li ale, ek partaz douser. Azordi swar, tou posib pou ki nou kadrikolor flote dan Zwe Commonwealth. Tout est possible azordi dan judo pou Rémi Feuillet. Taler li pou afront Langle Jamal Petgrave an final. Rémi Feuillet deza asire de la meday darzan. Anou al get sa ansam. Rémi Feuillet. Forward to fight for gold. Nou tou premie konpatriot pou atenn enn final dan sa edision Jeux du Commonwealth la, judoka Rémi Feuillet, ki pou al rod lor azordi aswar dan kategori mwins 90 kilo, apre ki li finn bat Ostralien Harrison Cassar dan demi-final. Feuillet pou ena kom adverser Langle Jamal Petgrave. Enn gran moman pou le spor morisien apartir 8 er aswar. Li pou kapav, an ka de reysit, rezwenn Richard Sonny ki ti dekros lor 24 an de sela dan Zwe Commonwealth dan Kuala Lumpur, enn explwa ki pankor egale ziskisi. Ninport ki arive zordi aswar, Rémi Feuillet li asire gagn enn meday darzan. Bizin rapel ki Rwa Lia Ranaivosoa-Corrette ti donn Moris so premie meday pou sa zwe la, kan li ti gagn larzan an alterofili 30 zilye dernie, alor ki Christiane Legentil finn gagn meday bronz dan zido, finn gagn de zour. Lekonomi morisienn, li lor enn repriz, propo minis finans tou resaman, pou koz seki pou arive e kouma lekonomi pou redekole. La MBC pe akeyir zordi trwa invite pou ki zordi li akse lor relans ekonomik. Lane 2022, li sinbol repriz pou lekonomi morisienn, bann investisman, bann exportasion ek tourism afis bon perspektiv. Lemision ki ou pou kapav swiv lor MBC1 a 20h30. Linite spesial de ransegnman de lapolis finn reysi blok enn prezime trafikan ladrog. Boug la ti pe planifie depi de zour pou fer so evazion depi lor lamer. Enn lekip inn vey li ek may li abor enn veikil dan Mont Choisy. Tou les krwar ki sispe la, enn abitan Roche Bois, li ti pe rod sov lazistis. Plis detay dan sa reportaz la. Lapolis bien konn Angelo Thomas ki zot soupsone fer parti rezo trafik ladrog. Zot ti pe servey li depi 2015. Plizier fwa li finn residive, li ti arete ek li ti gagn kosion lor trwa lokazion. Li pa ti an drwa kit pei. Lor baz ransegnman, Special Intelligence Cell lapolis finn informe ki sa sispe la ti pe sey sove par lamer. Li ti pou servi enn speedboat. Le 1er out, sa ipotez la konfirme avek konportman sispe Angelo Thomas. Ver 3 er tanto, sispe la ti kit so lakaz ki trouv dan lakapital e li ti vwayaz abor enn 4x4 ki ti pe kondir par enn lot dimoun. Enn trwaziem pasaze, enn zenn tifi, ti egalman dan loto la. Veikil la finn kit Port-Louis, direksion lenor-wes, Mont Choisy. Lor larout Mont Choisy, zot finn retrouv zot anfas lapolis. Finn fer enn lafouy dan le veikil, finn trouv ena sis bagaz e dan lakel ti ena bann efe personel, don bann vetman, e osi enn sak an plastik ki ti kontenir 9950 euro an plizier koupir. Sa finn evey bann soupson. Lom de 32 an, li ti ena pou paret an Kour Siprem le 16 out, zisteman pou lasarz de trafik de drog. Zot ti ena lintansion pou kit le pei par vwa maritim. Kot Angelo Thomas ek so konpagn ti pe ale, lapolis pe les konpran ki lanket kapav oriant li lor lax Moris-Madagaskar. Bann asosiasion sosiokiltirel Moris finn zwenn lapres o siez Hindu House. Zot kondann bann propo teni par sertenn personn alegar de Lind. Zot finn salie bann diver proze finanse par Leta indien ek exprim zot rekonesans anver Lagrann Peninsil. Plizier organizasion sosiokiltirel finn kritik avek fors bann propo sertenn dimoun alegar de Lagrann Peninsil. Zot ti fas a lapres dan Hindu House zordi tanto. Zot inn kondann seki zot apel India bashing, sirtou ki souvan apel Moris Little India, par so bann relasion privilezie ki existe ant nou de pei depi lontan. Nou bizin azir kom responsab, me pa kom bann ingra, bann ipokrit. Rekonet e aksepte laverite. Lenn enn siperpwisans, lafarmasi dimond. Ena dimoun pa pe kapav fer swagne isi, kan zot pe mor, zot pe bizin anvole pou al Lenn mem pou kapav fer zot swagne, pou swagn zot laba. Mo fer rapel a lapres ki Joanna Bérenger pankor prezant so eskiz a lakominote indou. Moris li enn dan bann premie pei ki ti resevwar 13 tonn life-saving medicines, bann medikaman pou sov lavi, 10 tonn medsinn ayurvedik e enn demi milion konprime idroklorokinn ki Lenn ti done. E tou sa bann ed la, kisannla pou fer? Enn fami. Se Lenn nou fami. Lezot intervenan finn koz lor boukou proze Moris ki benefisie led Lagrann Peninsil, zot inn osi exprim zot rekonesans anver Lind. Lind finn touzour finans lakonstriksion de mezon pou le Morisien dan sertin landrwa. Tou resaman, nou tou kone metro, ki lavansman pe fer a Lil Moris. Me si nou pou site, lalis la tre long, me nou les Morisien panse e zize bann kontribision ki Lind pe fer pou Lil Moris. Lind finn ed Moris pou fer bann gran proze kapital. Par lexanp, metro ki deza fonksionel an parti e le proze pe termine an desam 2022. Lakour Siprem ki deza operasionel, lopital ENT ki deza operasionel. Lind inn soutenir nou a 100 %, ansam avek lezot bann pei, ami, vwazin, dan le dosie Chagos. E Lind toultan inn akote Moris dan tou bann gran konba internasional. Anou pa ekout sa de trwa dimoun ki pe koze gramatin tanto lor social media. Ena boukou kiksoz pli inportan pou nou fer dan sa pei la. Agalega, se enn lil ki apartenir a Lil Moris, kouma tou dimoun kone. Me le gouvernman indien inn vini, inn fer bann propozision pou fer enn por, enn aeropor, e anmemtan, li pe fer enn mediklinik, enn espes enn lopital pou bann abitan agalien. Ki nou pa trouv bon ladan? Eski sa bann dimoun ki trouv dan Agalega la, zot pa bizin gagn sa bann fasilite la? Bann devlopman ki ena, olie ki vinn met enn lame for pou ki akseler seki Lil Moris pe atann, ena dimoun anvi met kal. Nou, nou dir, ankor enn fwa, le 15 out pou ena lindepandans Lind ki pou fete, lemond antie pou swiv. Nou dir, avek le soutien di gouvernman a la tet Pravind Kumar Jugnauth, nou, nou pou dir ninport kan ena enn mouvman ki pou fer Hindu bashing, nou pa pou dakor. Parski nou pa bliye, nou pa enn namak haram. Kan nou gagn soutien, nou rekonesan. Kan nou gagn sipor, nou konn dir mersi. Lil Moris, nou viv, ankor enn fwa, dan enn pei larkansiel, nou konn dir mersi Lind, mersi la grann personn Modi ki lemond antie pe rekonet so travay e nou demann ankor sa relasion la kontigne grandi, Lil Moris grandi ansam avek Lind. Bann asosiasion sosiokiltirel la pronn respe mitiel, larmoni sosial ek linite nasional. Bitcoin e Ethereum, ou sirman inn tann koz kriptomone ou larzan nimerik. Bann kriptomone, ena enn kantite dan lemond ki finn vinn popiler. Toutfwa, bizin fer atansion kan ou investi ladan. Ena parfwa bann arnak lor internet, anou get sa ansam. Kriptomone, kas virtiel ou an form nimerik, ena zordi plis ki 10 000 kalite ki enn dimoun kapav aste avek kas pou ranpli so portmone virtiel. Me kouma sa bann kriptomone la zot finn vinn otan popiler ofil de bann ane? Larepons li sinp, enn retour lor investisman ki exploz tou bann rekor, avek enn rantabilite an 2 ziska mem 40 fwa montan ki'nn investi. Me selman aste bon marse an esperan ki kapav revann li a enn pri for ena bann risk. Bann lamone virtiel, zot koni pou zot instabilite ek volatilite, ainsi zot valer kapav tonbe a ninport ki moman. Depi 2 mwa, pri de bann kriptomone finn bese boukou dan lemond, seki pe pous sertin a aste. Dan Moris, enn nonb grandisan de bann ka eskrokri finn raporte. Nou pa pou avans okenn sif a se stad, me nou kone ki ena enn nonb krwasan de bann ka deskrokri kriptomone ki finn raporte. Donk, le komiser de polis finn emet enn kominike dan le sans pou aviz bann piblik pou fer prev de vizilans, sirtou fas a bann propozision pou bann investisman an kriptomone. Se zis bann antrepriz, bann konpagni ki diman anrezistre opre de la Financial Services Commission ki gagn drwa opere. Okenn individi pa gagn drwa fer bann propozision pou bann ka de bann servis an kriptomone oubien bann lezot aktif virtiel a tit personel. Lapolis pe met egalman an gard bann kontrevenan. Zot pasib, si zot trouve koupab, ena enn lamann ki pa depas 5 milion roupi e enn penn danprizonnman ki pa depas 10 an. Tou soupson de bann tranzaksion ilegal ou frod ki lie a sa bann aktif virtiel la, zot kapav et raporte lor hotline 148. La sekreter zeneral di Commonwealth, la baronn Patricia Scotland, finn efektie enn vizit de kourtwazi o biro di Premie Minis azordi. Bann diskision avek le Premie Minis finn port lor lezefe di sanzman klimatik ek sekirite alimanter an tan de kriz. La baronn Patricia Scotland finn egalman efektie enn vizit de kourtwazi o State House. Patricia Scotland finn prosed lansman sinkiem reynion Komite Commonwealth lor lakse a finansman kont sanzman klimatik, evennman ki ti ena lie a Balaclava gramatin. Very pleased to welcome you now. Sekreter Zeneral Commonwealth, Baronn Patricia Scotland, inn zwenn Premie Minis Pravind Jugnauth dan biro Premie Minis pandan enn vizit de kourtwazi. Bann diskision inn port lor efe sanzman klimatik ek sekirite alimanter. Mauritius houses the Commonwealth Climate Finance Access Hub. Lil Moris, li abrit sant dakse a finansman klimatik Commonwealth ek li'nn aport so soutien depi komansman an 2016. Se enn bann proze for Commonwealth, parski nou bien kone a ki pwin nou bann ti leta, an partikilie, zot dezespereman bizin enn soutien finansie pou lit kont le sanzman klimatik. Nou'nn osi koz lor bezwin de sekirite alimanter e seki gouvernman inn sey fer pou ed bann ki bizin soutien. And what the government has tried to do to help those who are in need of support. Your Excellency, how wonderful it is to be La baronn Patricia Scotland inn osi rankontre Prezidan Larepiblik Prithviraj Singh Roopun diran lamatine. Anou mark enn poz pib. Anou get nouvel deor asterla. Lorganizasion bann pei exportater petrol, zot 10 partner osin lakor Risi, finn zwenn a Vienn. Lanze, sete logmantasion ek non de kota de prodiksion dan enn kontex flanbe bann pri idrokarbir. Pri karbiran preokip egalman la Ongri, enn bann pei eropeen lepli dirman touse par sa fenomenn la. Anou get nouvel meteo aster. Enn antisiklonn pe koste an nou rezion par sidwes ki pe okazionn letan e ki pe gagn nou rezion. Letan pou zoli aswar ek demin matin, sof ki pou ena inpe lapli dan oter. Tanperatir pou varye ant 14 degre ek 16 degre lor plato santral ek ant 18 a 20 degre lor bann rezion lakot. Pou gagn divan depi les-sides a anviron 20 kilomet par er. Mare ot demin 4h30 ek 16h51, mare bas 22h56 ek demin 10h34. Soley pou leve 6h38 ek al kouse 17h53. Mersi, ou finn swiv linformasion. Bon apeti si ou pe pas atab.